Ebikore by'abantu kwirusia obomoyo nigo bigenderete konekigwa chingongo ao anene yense ya Kenya ikiabwa ngoiga omugaso orero omusao yomo Aserieta Thomas niga bagakwirusia obomoyo oyu omanyekanite muno musani korwa sensemo eria ya Machachumbi ase bunge ya Nyaribari Masaba ewodi ya Ichuni nigo musao iga akageire koba omorundia bwendege gose ogokora mang'ana betting endege yesimi gose yechi computer emanyekanite buna Aviator nabo igo nigo batebirenga nigo akageire koba omwega gose niga akageire koba omorundia bwendege yu egekore bakagerete egekore gekageire gosegeta okwerusia kwaye obomoyo chinga kibono abasaya bange baboriwe banyare koba maiso musoro yogani garusi wana kurwa senkendu ya gucha chinsemo chakeroka asebono obotuki bwa chakire abantu ababake muchezo no ruguru kwa Aviator nere yare dire mechande yono togende toko yegere tore gai oya konyore besa ayege ntoko rengereria ndege tima tinge besa ne yo kwa bwate kitege kaiga mafuta unara iga chachire igo moranje igo koro bugime gosori mchezo hii ya Aviator irasi michina abantu abake wachana na hiyo mchezo. Hiyo ni ushetani kabisa, abuna shetani abe kore investment ya nyingi. So ondebwe sinande ase binyore biga. Tutabaso kare ndu ne kiyo twarole gaiga moja korenda chitambi ase nyumba y'umuntu. Iga nonga. Ono yale ngwe kitu saa 7 nalitwa igwa ngamumuro yo tararoka na kurumambi. Bono ndi nabe ngoro yane yaminyoka natebanga ese uri no musani ono uringe tigangende nachi kumurangeri gwanga guita ari nateba tigangi gure dirisha bono ke nachi kurigeri nachi kumurigeri bodi nanyora tayi na nachi kurigeri kando nanyora ngandi ebe getengo bono kerubwa kimambi natumu mwana genda ko isimi ese njali nkimindu singore sukari ando nyora enyombe ebe kire keburi bona bwata nari yesimi nakiraka karubwa kisimi chisobo ontebi taraenda sobo bona namutikara kange nambi kyagrisimi natumya etwa mufulazi okore kwirende bwa kisimi yane yarira egento kete twate yabami okonya gozurura ngore ko genda de binyo bito megaiga oboibi bwangeire bwe chiombe ne chingo kone chimbo bariga ne to korayo. Your days are numbered and we are coming for you. Siku za mwezi ngapi? 40. Siku yako itafika na tutakufikia. Mkono wa serikali ni mrefu. Huwezi toroka. Ebintu by'abantu bisikwe. Kiro muntu gako beke bigari manyakonyora ebintu. So tirago kandi gutumika shortcut konyora ebintu ya bwangu. Iga maskani agendere natoka ndete konyota managai. Christmas yaikire wone abayibori Christmas kariya mandazi make manyanga janyo ne gore deki efis neta ke next year uniform neta ke next year chiri munchita ke next year tebazo ke ngaki ina ato ngago sumbwana kumaete ngano gwata abana bakwente kwende school next year igo banga janyo alikubono